Асовет Еидгыла анџьнырцәа рыхшыҩ Егрытәи агидрофымца станциа аргыларазы еиҿнакааз апроект уникалтәын уи аамҭазы. Ашьхақәа рыбжьара абетон ҭӡы ҭартәаны Егры аӡиас ааныркылеит агидрофымца станциа аус анарурц азы. Убри аахыс акыр аамҭа цахьеит. Уи иахҟьаны аӡҭачы аанызкылои изҭалан илбаауа атрубақәеи рҭагылазаашьа уашәшәырахо иалагеит. Уажәы амашәыр ҟалар ахьалшо аҭыԥқәа шьақәдыргылоит Москватәи анџьнырцәа. Дара имҩаԥырго агәаҭарақәа ирыдхалар алшоит ҩымз инарыцны. Анаҩсоуп агидроелектростанциа аанкыланы, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара анхацдыркуа. Уи аамҭеи аӡынреи Аԥсны ауааԥсыра фымца лашарада иаанымхарц азы аиҿкааратә усқәа рыӡбара иазкын ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч адиректор хада Михаил Логәуеи аԥсуа нџьнырцәеи аӡҭачы ашҟа рнеира. Михаил Логәуа иҳәеит излацәажәоз азҵаарақәа рзы гәаанагарак ишазнеиз. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥсны ауааԥсыра афымца лашара еиҷаҳарала рхы иадырхәарц шахәҭоу, ианаамҭоу ишшәатәу инаҳхуа афымцамч ахәԥса. Аиԥылараҿ убасгьы иӡбан аӡын аамҭазы афымца лашара анмаҷхо иҟаҵатәу азҵаарақәа. Егрытәи агидрофымцатә станциаҟны аиҭашьақәыргылатә усурақәа рымҩаԥгара алагара азгәаҭоуп ҳазҭало ашықәс ҿыц инаркны. Егрытәи агидрофымца станциа аус азыруа аӡиа есышықәса уажәааны иахьмаҷхо анаҩс иҟоуп даҽа проблемакгьы, иара аҵаны еизеит анышәи аԥслымӡи, иааидкылан иугозар уи 300 000 куб иреиҳауп. Аӡҭачы аҵа дмрыцқьаӡац астанциа аусура иалагеижьҭеи, уажәы уи рнапы алакуп Голландиатәи анџьнырцәа. Дара ртехнологиа инақәыршәаны аԥслымӡи анышәи рҭыгара иалагоит атрубақәа рыла. Иааидкыланы аӡҭачы иҭыгатәуп 2 миллион куб анышәи аӡи. Арҭ аусурақәа рхыркәшара иадхалар алшоит шықәсык. Ари ауси егьырҭ аиҭашьақәыргыларатә усқәеи рышьҭахь Егрытәи агидрофымца станциа 25-30 шықәса аусура акгьы аԥырхагахаӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.